One zanone insán ókkole zendila duniyaré deké, háiwan ókkole éndila insánor nán nodeké dé. Zendila goru ókkole honódin lal rong nodeké, éndila ar cárk hoi zun dhoóñr dhoóñr mas asé, é mas úne honó rong nodeké. Abar manúic ókkolóttu baré sógun bicí dekí fare andáror mazé bilaiye. One honódin báippone insán ókkole zendila fitibi deké, oinno januar ókkole yó éndila dekí fare né? Sáaicdar ókkolor hálotoré tulé dé éndila uggúa famous YouTube channel asé Bright Side hoiyóre. É Bright Side íbar mazé e video gánore tulí dóijje. Cúru gorí tóile añára oinno januar ókkolor sóge dekáre. Añára beggúne zani dé bilaiye becá bicí cúndor goríyore honókkan jinícoré andáror mazé becá bicí esposto bábe dekí fare dé yían añára zani beggúne. Kintu esposto gorí dekí faillé hotótuku insánottu aró bicí dekí fare bilaiye. Bilaiye andáror mazé dekí fare dé hálka tuta rongor foór foijjé fán goríyore dekí fare bilaiye. Ar bilaiye andáror mazé insáne deké dé yáttu baré sógun bicí dekí fare. Ar zibá lal rong asé, manúic ókkole esposto bábe dekí fare. É lal rong íbaré bilaiye oinno dhoilla deké. Aró zibá ail rong asé, green rong, íba yó nodeké bilaiye. Bilaiye ar oinno rongoré deké bála gorí. Ela saiyúm dé goruye hondila rong nodeké, muloto goruye lal rong nodeké. É goruye duniyaré deké dé ail asmani rongor ar óloidda rong, é maiddome deké goruye. Ziín lal rong dekíbolla sógor mazé jiníc táka fore, Allah taalaye é goruré nodé jiníc gín. Goruye bicí icca deké dé zibá asmani rong asé, bulu rong, é bulu rong íbaré becá bicí esposto gorí deké. Kintu goruye fiñsór jinícoré ekdóm nodeké. Ar gúraye sámnor jiníc kessú nodeké. Óit fare gúrar sámnottú zodi tuñí tíya táikko dé dekíle úñriyóre zaigói fare. Gorur nán gúraye yó ail rongoré becá bicí deké. Gúrattún duniyai ail rong, asmani rong, óloidda rongor. E gúraye deké dé ínoré hondila laiggé tuáñttún comment goríyore zano. Ela saiyúm dé mase hondila hondila dekí fare, hondila rong ókkol dekí fare. Masór sógor lens insánor sógor lensottu baré gulakar. Masór sógor power 360 digiri. Ótolla buliyóre action camerar mazé ziyán lens asé, yíanoré hoó dé fish eye lens. Ótolla buliyóre insánor sógor nán masór sóge foittó rong deké. Aró masór sógor mazé becá bicí cókti asé, oinno jinícor sógottu baré. Endila fanír muror mazé, andáror mazé, fanír mazé sók bazé dé uddani mas ókkole bála goríyore adaroré hái fare. Ar fanír bútore solafira yó cúndor goríyore gorí fare. Kintu fanír bútore foór hom gólé dé yíanolla buliyóre kessú lal rong hom dekí fare mase. Ar kintu boro boro dhoóñr dhoóñr cárk hoi zun hótara mas asé, mas úne honó rong nodeké. É cárk hoi zun mas asé, é mas úne duniyaré deké dé cáda hala. Kintu cárk hoi hótara zun mas asé, mas úne sóge endila sáf goríyore kilíng bábe deké dé, ze honó ekkán jinícoré esposto bábe dekít fare. Ela saiyúm dé añára faik ókkole duniyaré hondila dekít fare. Faik ókkole yó duniyaré becá bicí cúndor goríyore dekít fare. Ar faik ókkole becá bicí hora bainna rong deké. Ar zun sil asé, é silgúne becá bicí boóut duróttun esposto bábe dekí fare. Hoddúr dur undor soillé uddúne esposto bábe dekí fare igol faikgúne. Ar uri zaibar cót uddúne hoitor ókkole rastar fáça fáça kini kini zaga asé dé insánor sóge nodeké dé durótte tái ín foijjonto dekít fare hoitor ókkol uddúne. Ela saiyúm dé lok fuk ókkole hondila dekít fare. Kintu fuk ókkolottu becá bicí cúñça cúñça sók táke, kintu ekí ham gorí fare. Masi ókkole ze honó ekkán jinícoré slow motionot deké. Ar ítara hora bainna rong íba yó dekít fare. Kintu modú fuk ókkolottún oinno dhoilla. É modú fuk ókkole lal rongoré deké dé hora cíyai rong. Ela saiyúm dé añára áfe hondila deké, áfor nozorot dekále, añára nozorot dekále becá bicí alada. Áfor sógor mazé becá bicí hótara rong dekár takot táke zormogoto bábe. É áfor sóge ze rongín deké, é rongín rokto loiyóre ót fade endila hótarar sáñte deké áf ókkole ze honó ekkán jinícoré. Tafor harone cúndor goríyore esposto bábe dekí fare áf ókkole, endila cíkari goittó becá bicí asanir sáñte gorí feli fare, gorom dahá za dé yíanolla buliyóre. Ín sára ze honó mohóluk ókkole dhoilla bodhoilla bínno bínno dekít fare ze honó cómoi loiyóre. Eçé saiyó dé eçé bútore tuáñtte hon jinícor deká gínoré cúndor laiggé comment goríyore oboicco zanaiban, ar video gorí share goríyore oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.